yang tidak boleh bernafas. So, kita akan ajar tepuk-tepuk dan sengar-sengar macam mana apa yang kena buat apabila seorang tidak boleh bernafas dan apabila seorang sedang cekik makan tulang ikan. So, yang pertama, Dr. Ana. Okay. Pesakit kita silakan. Silakan. Just layan. Okay. Nama yang apa yang kita buat bernama CPR. CPR dibuat apabila seorang tidak boleh bernafas. Lepas itu dia pengsan. So kita buat CPR untuk bagi dia angin, udara masuk ke dalam otak dia. Sebelum ambulans datang ambil dia. Okay, doktor, silakan. Okay, pertama sekali bila buat CPR, kalau kita punya pesakit berada di dalam keadaan bahaya, contohnya dia ada satu kemalangan, dia tengah-tengah jalan raya, tidak boleh buat CPR. Mesti pastikan dia di tempat yang selamat supaya kita punya doktor itu, dia punya kesihatan itu tidak, how to say Charlotte? Sorry. Dia punya kesihatan tu tidak di dalam bahaya, tidak diancam, okay? So pertama sekali kita kena pastikan keliling ini selamat. Kedua, kita kena pastikan dia masih bernafas atau tidak. So Dr. Daniel. Sakit. Tidak boleh bernafas, tidak boleh bercakap. Tidak boleh tawa. So pertama sekali kita ketuk-ketuk bahu dia sikit, tengok kalau dia boleh respon atau tidak. So, Hello. Apoi. Boleh dengar tak? Mata berjepuk. Apoi. okay, ini kalau dia pesakit ni memang tidak bercakap, cek dulu kalau dia boleh bernafas atau tidak. So itu tangan kiri letak di dahi dia, tolak ke belakang. Tangan dua jari ini letak di dagu, tolak ke atas. Tengok ni Dr. Daniel tunjuk. So ini supaya dia punya udara boleh masuk. So lepas tu kita mau rasa dia boleh nafas atau tidak. So pipi letak di mulut. Okay, pipi ni letak di mulut sana, tengok boleh rasa dia punya udara itu keluar. Sambil itu mata tengok di dia punya sini, tengok ada naik turun atau tidak. Okay, so ini tidak ada apa-apa, maksudnya dia tidak boleh bernafas. So lepas sudah pasti dia tiada respons, tidak boleh bernafas, kita mulakan CPR. Okay. So okay. Sebelum itu call ambulance. Okay, so contohnya macam ni. Dom, call 999 999, suruh dia dial dulu. Sementara tu kita buat CPR, sementara tunggu itu ambulance. So pilih satu orang, contohnya like tunjuk saja. Suruh dia panggil 999, dial call. Contoh. Tolong. Budak. Ambulans 999 datang balik ke sini. Tepuk. Yang anak. Okay, lepas itu sudah pasti dia tidak bernafas lagi kan. Itu mula dia punya pumping dada dia. So Dr. Daniel akan tunjukkan. Okay, nak pastikan di mana kena pumping. Letak di sini, jari di sini, satu macam salib. Di tengah-tengah letak jari ini, tempat ini letak di atas. Letak tangan kiri di sini. So macam ni. Macam ini. Letak di tengah-tengah. Tangan kena 90 degree darjah. 90 darjah. Ini tegak. Tegakkan badan. Dan you pumping berapa kali doktor? 30 kali. 30 kali. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Diamlah.
9, 10. Pastikan tangan tegak. Jangan macam ini, tapi tegak straight. Pumping dari sini. Dua tangan. You want to show sideways? I think you should explain Kayak lemulun where the point dah is. niat. Macam mana nak tahu di mana letak pumping? Kena macam salib. Rada. Tengah-tengah sini. Di dada, tengah-tengah dada. Lurus. Dan yang mana di tengah-tengah letak tangan. Ya. Ini buat sebab kena pumping kat jantung. Letak jantung berdebar lagi sekali. Ya. Cuba. Mungkin paru-paru dia akan pecah. Tetapi Di tulang sini, ya, yang tulang ini sini. mungkin akan patah, tetapi itu tidak penting sangat sebab yang lagi penting dia punya jantung masih fungsi. Ya. 30. Ya. Okey. Lepas itu sebab dia tiada udara, dia otak dia mau oksigen kan. So itu tadi seperti tadi, tolak dahi ke atas, mulut bukakan dan kena cium dia. Tutup Okay. hidung dan cium. Kena cium satu kali, letakkan nafas dan tengok kalau dada dia naik ke tak. 2 kali. 1, 2, 3, 4, 5. Ada naik tak? Tiada. Lagi sekali. Boom. 1, 2, 3, 4, 5. Bila cium itu masukkan udara dalam mulut dia, itu hidung mesti cubit supaya angin itu tidak keluar dari hidung. Dia boleh dia dalam hidung. Tak boleh. Tutup hidung, cium dalam mulut. Ya. Ya. Bukan cium, bagi Ya, pernafasan. dia itu mau tiup. So Ya. Mau tiup hasil pernafasan. Ya. Cium macam ni. Ya. itu macam satu Tengok ada punya lebong itu yang lagi senang masuk. senang lagi masuk. Yang tidak ah. Tidak. Tidak, lagi Syad, senang mulut. macam mana yang Kalau sudah pumping, you tiup, udara akan masuk otak dia. Sebab itu, lepas tiup, kena cek lagi. Ada breathing tak? Ada pernafasan. 1, 2, 3. Kena rasa tak? Ada keluar dari hidung. Okay, yang ini yang tadi yang dia punya chest itu yang dada tekan itu dengan pernafasan cium itu kena ulang 5 kali. So jadi like 30, then cium 2 kali, 30, 2 kali. Sambil itu setiap kali buat mau tengok dia mula bernafas atau tidak. So kalau sudah boleh bernafas, dia sudah sendiri boleh bernafas, kita letak dia dalam posisi pemulihan. Itu Dr. Daniel sila tunjukkan. Tapi saya lah. Jalur. That hand on the chest. No. Oh, okay. So they can see. Okay. Kat sini. Tangan ini. Kat sini. Sini. Kaki dia letak sini. Pegang tangan sini. Pegang pinggang. Pinggan di tulang sana. Ya. Sini. Dan tunggu ambulans. Macam ni posisi pemulihan. Ini supaya kalau dia muntah ke apa-apa dia tidak masuk semula, nanti dia cekik kan. So kalau dia baring macam ini, apa-apa yang dia punya air liur ke muntah apa-apa akan keluar sendiri. So ya. Kalau dia sudah boleh bernafas, dia biarkan sampai sini sampai ambulans datang. Ya. Itu CPR. Oh, kita sakit. Terima kasih. Terima kasih sakit. Bagus sudah. Sekarang kita akan beri satu. Sakitlah lagi Ya. lagi sekali. Pada satu hari ada seorang lelaki bernama Apoy sedang dijemput makan di homestay Sinarang. Dia dibagi ikan yang besar. Ikan kelana. Ya. Sambil bermakan ikan itu, dia menelan dan cekik pada tulang ikan itu. Tanda seorang sedang cekik macam ini. Make sound.
Kalau you tengok macam ini, pasti dia cekik. So, gimana demo? Kita makan nasi banyak kak, supaya dia keluar. Kalau tulang yang kecil boleh suap nasi besar. Ya. Kalau ada yang besar, Besar-besar. yang besar, Oh ya. yang tidak boleh bernafas. Atau makan buah kabar dia tersangkut di sini. Nah, buah kabar ke tulang ayam ke apa, ada yang tersangkut itu perlu buat CPR. Kalau tulang yang kecil tapi masih boleh bernafas, selan nasi saja. Ya, selan nasi. So, masa senang sikit, kena tanya dia satu kali lagi. Okay, pesakit ada mencekik tak? Rasa cekik tak? Boleh batuk keluar tak? Kalau dia tidak boleh batuk keluar, Okay, kalau tidak boleh batuk kalau tidak boleh batuk ini keluar, kena kencang perut dia dan kena tarik sampai semua muntah keluar. Macam mana dia buat itu? Dia letak tangan di sini dari body button lah. dia punya pusat. Pusat di sini. Pusatnya. Tangan ni, jari ni letak sini. Yang jari ni letak di atas. Dan jari yang ke tengah you letak sebagai tanda. Lepas itu you cengkam tangan macam ini, letak jari dalam. Letak di sini. Lepas itu kalau kaki dekat-dekat, you bukakan supaya lebih stabil. Letakkan kaki di tengah-tengah. Tangan di sini. Satu tangan lagi di sini. Tarik ke dalam dan ke atas. Macam ini. Tarik ke dalam dan ke atas. Buat itu 5 kali. Kalau 5 kali dia semua makanan tidak keluar, dia akan pingsan sebab senang cekik, udara tidak masuk ke dalam otak. Jadi akan pingsan. Okey. Seperti biasa, kena cek kalau dia ada pernafasan ke tidak. Tak macam ini. Baik. 1, 2, 3, 4, 5. Cek kalau ada dada. Kalau tidak, kena buat pumping macam CPR. Letak tangan di sini, buat tanda. Sini buat tanda. Letak tangan di tengah-tengah. Pumping 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Lepas itu, you kena cek kalau lepas you pumping, kalau makanan itu sudah keluar ke dalam mulut dia. So, letak mulut, letak towards you, ke depan kamu. Towards you, buka mulut dia macam ini dan cek kalau ada makanan di sini. Kalau ada yang nak keluar, letak jari ini, letak dalam mulut, keluarkan. Keluarkan. Kalau tidak, masih tidak keluar, masih tidak bernafas, Kasih cucuk terus. Kasih cucuk terus. kalau masih tidak keluar, you kena tiup satu kali lagi. Tiup. Tangan di sini, tutup hidung, tiup mulut, cek. Ya. Tanda dia naik turun atau tidak? Ya, periksa pernafasan. 1, 2, 3, 4, 5. Kalau ada naik, baguslah. Kalau tidak, kena tiup satu kali lagi. Ya, dan cek kalau makanan keluar. Kalau ada makanan di sini, keluarkan guna jari. Ya. You cek. Kalau masih tidak ada pernafasan, you kena ulang sekali lagi pumping. Ya, 30 dan tiup 2 kali. Itu satu set. 30 pumping, 2 tiup. Satu set. Ini kalau untuk bayi kan atau like kanak-kanak kecil sangat, kalau mau keluarkan makan, guna jari ini yang kecil. Sama dengan dia punya itu, kalau dia bayi kecil, guna 2 jari macam ini. Kan? So, tidak boleh kuat sangat lah nanti cedera dia. Ya, 2 jari. Macam ini. Macam ini, kalau bayi, Halo. macam ini. Ya. Dan keluarkan guna jari ini. Okey? Kalau ada pernafasan, letak balik dalam
Posisi pemulihan. Penuh kada. Tak mau. Jadi kalau ngetro, itu ngetro doh. Okay. Yeah. Thank you for sakit. Thank you. Penuh. Okay, itu saja untuk CPR dengan Nah, cekik. aku nak sini. Ada Sina yang nak Coba coba? Abina baru. Tepuk nak coba? Apa sakit? Kamu kah? Betul nari aku kada tengah perkara kali. Lamunin talatan na natin. Rasa apa? Rasa apa? Rasa apa mekar mereka. Asa po may lang iton, iton. Inan iton. Inan iton. Anak If they don't want to do it, Ido, practice apa it. apa doktor ulun-ulun apa Ya, ada soalan. Anak-anak. Ikut desa kan. Ngayakan ke Malangan. Mula mak. Ini dokter Adam ke dokter Apoy, dokter Ana. Bening situation. Bening situation. Yeah. Oh, if someone is unconscious during burning, Yeah, you tell them. kalau ada pembakaran dan seorang itu telah pingsan yang perlu CPR, kena keluarkan dia dari situ. Macam mana dikeluarkan? You kena angkat dia dengan betul-betul lah. Ya. Kalau ada okay, looks like we have to jump position. Yeah. Curious. Kalau kaki dia sakit tapi tidak boleh lari, letak tangan di sini. Kaki letak di atas sini. Kaki kamu letak bahu. Tengok. One. Macam tu. Kalau dia sudah pingsan, kena panggil anak lelaki kamu untuk angkat dia. Ya. Mana peduli anak laki, semua perempuan. Panggillah tepuk. Juli. Bawa dia. Okay, come on. Letak patah. Angkat dia keluar. Macam itu. Kalau takut Pak angkat nasi pisang juga. Gagang takut dalam tali. Ada soalan lagi tepuk. Lemas time. Lemas. Kalau lemas, kalau masa lemas, air akan keluar, mungkin akan keluar daripada hidung. Ya. Dan dia tidak, mungkin sudah pingsan lah, dia tidak akan tujuk macam ni. Tapi kalau air keluar macam ni, terus letak ke posisi pumping. So, macam ni, 1, 2, 3, 4, 5 sampai 30 sampai air keluar dari mulut. Ya. Bukan perut kan buat? Bukan, dada. Dada. Ya. Oh. You pumping sini sebab nak pumping kat jantung. Nak jantung berdebar lagi. Kalau jantung berdebar, semua akan keluar. Ya. Lepas 30, you tiup 2 kali. 30 pumping dan 2 tiupan, 1 set. Lepas you buat 1 set, you check kalau dia ada pernafasan ke tidak. Ya. Kalau masa lemas, kalau you letak pumping, air akan keluar. Dan dia akan batuk-batuk dan dia akan sedar lagi. Itu ada soalan lagi? Nah, muyo nangitan bro. Talo na doy. Kena orang tua sini dulu kalau budak-budak itu lemas. Yang tua pun diangkat dia pak, pegang kaki dia, angkat ini masam. Ya. As in like holding Ya. Oh, lift up. Begini lah orang tua buat. Oh. Tidak ada dokter, ada dokter KB juga, tapi dia pakai kaki dia pakai atas. Kaki atas. Oh. Mungkin boleh. Itu juga. Kalau ada kena bakalan, kena angus dia
simpan di atas itu daun pisang. Apa obat dia itu hari? Dia kasih garam nggak? Apa itu dia? Ajinomoto. Ajinomoto sekarang kami tahu Ajinomoto. Dulu anak mana ada Ajinomoto? Pala pisang. Ya. Oh. Itu untuk kulit terbakar. Dulu badan. Terus kering. Ya kami. Seperti aloe vera. Tapi dia Yeah. The banana leaf, is it? Yeah, the one. Terima kasih banyak ya Dokter. Terima kasih Ibu. Dr. Apoy, Dr. Ana, dan pesakit Apoy. Lalu banyak sakitnya. Karena mungkin adalah terjadi begini ya bagi kita di sini. Terima kasih kamu mengajar kami lah. Harap kami dapat tahu bagaimana membuatnya. Seperti kamu ajar kami. Ya. Tapi saya tengok di badan tadi lubang hidung yang lebih keluar. Okey. Soalan lagi satu. Sekiranya kamu jatuh dari pokok ke dari tangga ke. Oh, Inilah kayu ini Pernah. cara yang lebih senang untuk tiup angin. Sini ada hidung, jadi bila kasih Ya, you suruh dia orang buat pakai itu. tengok jika simpan di muka memang hidung di sini, jadi kena hampir sini tiup. Boleh tiup sini terus masuk. Senang itu masukkan dalam ini merah ini masukkan dalam mulut. Mulut Dan pisang. Nah, naruh Moyo. Ini dengan biasa. Sudah dia orang. Ini kena bagi oleh Mas. Ni adalah dalam package nak ini first aid You boleh tanya dari first aid mana-mana farmasi kat Malaysia, seluruh Malaysia. Kalau tiup di mulut, udara akan terus pergi ke dada, terus pergi ke jantung. Kalau tiup di hidung, kurang masuk. ya, tempat ya main sikit saja. Kalau di mulut banyak udara boleh masuk terus ke jantung, dari jantung pumping, Try blow on it. jantung berdebah terus pergi ke otak. It goes in. It doesn't come up. Malah gitu nak mau putul kukut deh. Yang menat. Mak tangga na. Patah kaki, patah mana-mana. Kita kasih ke kanan. Patah kaki. Oh, Sebab sekarang dia orang tangga banyak tinggi tau. Ada yang mau panjat itu buat kiran kah? Aman nak pakai the demonstrate. Okay. No Kerap materials. pakai kelibung kan? You could get a small towel. We got a scarf here. Yeah. You want to try? ya, kan? Okay. Nah, that one better. You should use that one just now. Why? You know, I can do that. I know you splint it lah. I mean, if patah kaki, Yeah. right? But and then after that, I forgot though. Can you make it? Oh, it's a bit. You know, can you make it like a triangle? Triangle. Big triangle. A bit lopsided kan. Ya, kalau ikat tangan. Di sini itu speaker kuat. Senabuk. Nak Yeah, sure. kelibung. Not do any damages. Not do any damages. Ayah mana? Andrew, put your palm here. Ada mimpi kayak Namawan. Mimpi? Tak. Ini kalau telah patah ini
Ah, tempat sini tak patah. kita kuat ya. Ya, kuat. Ya. Kita tarik dulu, baru capnya tidak. Supaya tangan tidak gerak. Ya, Lebih kena susah. kena ikat ketat sampai tangan ini tidak boleh gerak. Tidak tergoyang. Ya, tidak boleh goyang. The one where you hold here and then you manage to tie it behind the neck. Benar. I'm not sure how you tie it, but I know that you're supposed to hold. It's supposed to crisscross, Ya. then tie it behind your neck. How is it crisscross work? Pin juga macam. You put the pointed edge over here. Pointed edge. This one. Yeah, the point. Give me the pointed edge. So you put the pointed side here, and then one side you tie up, one side tie up. This one for patah way. Patah sini. Your elbow. Ya, kalau patah di siku. That one is the one on the shoulder is supposed to go under the hand from the inside. Yeah, Mm. inside front of his chest. Yeah. I think it's the one on top should be on his right side. The one below should be on his left side. Understand? The one you're tying up. Yeah. Yeah. Oh, this side. Right. Right. Just I cannot go there and help Ya, ya, you. tahu. Di sini. Ya. Sinabot. So Ah. setai. Yeah. But it's not that long. Hmm. Ini apa? Ini areng. So, Yeah, something like that, and then you fold it in yeah. below. You roll it up. Yeah. Yeah. Ini kalau patah sini. Ina nitun mo tulo baro? Ha? Oh. Ada lagi soalan. Ya. Ada lagi? Terus. Kenapa? Ngeta penak ke, pabila lipan ka. Langoy, ano po. Kalau kita berjalan di rumput kena gigit ular, bagaimana membuat? Ular ka, lipan ka. If it's beside, so you can bring to me. Untuk ular yang penting kalau bisa, kalau tidak bisa tidak apa. Kalau bisa kena hentikan bisa itu masuk sebelum pergi hospital. So ya kena di tempat kena bisa kena ada atau ikat. Kalau boleh you buat satu lubang sini, lubang kecil, you keluarkan darah dari sana. How you do the lubang? You cucuk with what? Cucuk with With anything? anything tajam. Ya, anything tajam tapi bersih sikit lah. Yang tajam tapi karat tidak boleh.
tempat itu yang kena gigit, kena buat lubang kecil, keluarkan darah. Bisa itu keluar. Sama juga dengan kami sini. Sama. Ya. Kalau begitu orang kasih keluar, kasih itu kurat dan kasih pisik darah. Picit-picitnya. Bukan hisap kak. Ada orang yang kata boleh hisap. Ya, ikat dari sini dulu supaya dia punya itu tidak naik. Ya. Langsung. Ada orang kata you boleh buat lubang hisap Ya. darah. Tapi ada orang kata cara itu bahaya kalau mulut ada luka. Oh, kena lagi racun. Ya, kalau dalam mulut ada luka, racun itu boleh masuk. Oh, enggak. So, itu juga. lebih selamat untuk picit dia. ya, lebih selamat picit dan keluarkan darah. Ya. Dan pegang supaya tidak naik Hmm. sebelum pergi hospital. Sama juga syarat tuh. Sama juga. Ada yang lain lagi? Kadang-kadang juga ada juga kena gigit macam binatang yang bisa tuh dorong terus ke dia. Bagaimana lah? Kalau mata Macam kena tega kah? kena itu, Batu. kalau mata nih kena terus ke sipan naik mak kita punya air leo. Kita punya air kami itu masuk sini. Bukan orang lain punya, kita punya bang. Jangan minta orang lain punya. Takut mak ajar kamu. Ya. Sendiri buat. Tapi kita punya air kencing anak. Jangan bagi orang minta orang lain. Ya, air kencing Ya. juga boleh. Tidak boleh. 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 Oh, itulah. Ya. Itu lobat kami juga. Ya. Dulu. Orang tua dulu. Yang Tahu gak serius ke ambulans cakap macam tu? ambulans tidak akan buat Side ambulans ada cakap sebelum ambulans datang lah kalau tidak ada yang lain. paramedics. Ya. Sebelum paramedics datang lah. Boleh. Kata nak ni lauk ngenapui. Orang orang menakut. Kalau kenapa enak kenapa? Kenapa perban? Tapi dari itu yang sangat bisa juga anak Dr. Agan. Ikan kelik yang kena bawa itu menteri kita di Sarawak April Jabu ikan kelik. Dia punya itu sangat tajam dan sangat ada racun. Bahaya. Benar. Kalau kena kaki terus biru dia sampai pun penyakit dia sampai sini. Ada gak satu kali tahun berapa dia pergi kerja dengan kamu sana? Tidak ingat lagi. Dia orang itu tebas rumput di sawah dia. Orang Indon kena lah. Terus pingsan lah. Udah kita kata di Kena bawa kayu lagi dia pergi sana, pergi hospital sana. Sangat bisa tapi bersyukur sekarang Mbak kita ada siput enak. Makan ada dia lagi. punya anak. Itu dia ada kurang. Sakit betul kan itu barang. Ada juga berita itu menteri Dia macam injek kita ya, kan. Ya. itu Datuk menteri Datuk Prajabu dia kata kalau dia kata mereka kalau satu kali kena tidak ada kena pun 2 kali tidak ada tapi kena 2 kali 3 kali masih juga Pak. Kadang-kadang kami pakai Ajinomoto sekarang. Tapi dalam berapa 2 tahun ini saya pikir tidak berapa banyak lagi itu ikan. Sekarang tidak ada lagi. Ya karena itu yang makannya ikan Ya, sekarang. tepuyung emas tuh. Liput emas. Kalau tidak itu, tahan betul dia hidup dalam tanah tuh. Kalau kering ya, kita simpan naik sana lah, hidup lagi. Tapi sekarang oke lah. Ikan geli. Ano the best in Sembilan. The black one with the Dalam laut kita kena di nak sinian. pernah. Sinian ke kau Ah, ya? Dua naan boror tidi. Rudal. Ini ada
Keli lah. Ikan keli. Ikan keli kampung. It's not African one. Keli kampung. Anak putrana yang kamu beritahu tadi pasal itu kena tulang ikan. Bagaimana kami seperti dia kata tadi? Kalau kami kena itu telan itu tulang ikan, dia orang bagi kami makan banyak nasi Ya, ya. supaya dia dapat masuk Telan. kena. Telan. Oh, betul. Ya. Nah, spirit teh kan. Kalau Suraya. tulang ikan yang kecil, Besar. yang kecil, Besar. yang boleh bernafas, yang masih boleh nafas, tulang ikan kadang-kadang tidak bahaya, Iya. tapi macam sakit lah, tapi boleh bernafas. Telan nasi saja. Ya. Kalau yang makanan yang besar-besar macam ni, Kayak tulang nak malar. bukan tulang lah, macam Macam buah. ya buah, Buah yang Yang keras sikit yang tak ya, boleh turun. ya, turun. ya, itu kena keluarkan. Ya. Ya. Tapi kami di sini kalau kena makan itu biji buah tuh yang terus pukul dia macam lari dia. Itu obat dia bagi kami di sini. Nah, Ya, pukul pun boleh. boleh juga. Ya, ya. Dia rasa di jantung. Dulu ayah saya kena ada cili. Ya. Ya. So, dia letak macam ni. Di sini macam tulang di sini ya. Dia letak macam sini. Pam. Terus keluar. keluar. Ya, Oh, keluar. gitu. Boleh lah. Kalau mau semua, kalau sangat serius macam yang isi buah yang besar macam tu, dia letak macam ni semua akan keluar. Ya. Kalau kecil, ini pun boleh. Ya. Dua-dua pun boleh. Saya sendiri pun kena itu telan itu tulang ikan anak. Baru-baru ini juga dulu. Kata mereka makanlah banyak-banyak nasi. Saya makan itu nasi licak dulu yang dalam pukul. Tapi masih juga ada sini. Saya ambil nasi keras. Saya makan tidak juga masuk dalam sana. Ya. Betul-betul itu keluar darah sudah, Pak. Apa masam saya buat ini? Saya masuk saya punya tangan sana. Keluar dia ikut saya punya air leo yang masam itu, Pak. Yang pekat-pekat tuh. Saya tengok dia besar dia apa macam tulang ikan yang di sini dia. Di sini kah? Yang belad-belad. Belad-belad. Betul juga lah kalau tidak tuh. Makin saya telan nasi itu makin sakit dia. Makin mau besar itu. ya. Ada darah keluar sedikit lah. Kalau memang tidak Apabila dapat saya keluar, kasih baru dia keluar. pergi klinik kok. Ya, klinik. Klinik sih. Kalau yang boleh bernafas tapi sakit, okeylah nasi boleh telan. Kalau tidak boleh bernafas itu bahaya. Oh ya. Sangat bahaya. Boleh pingsan. Kamu pun mutak tu. Anak Depan dengan ambulan. Ambulan dah jatuh. Jatuh luka. Jadi orang jatuh luka kat sini. Flash. itu saja yang dari tepuk. Bagaimana yang tepuk lala? Ada apa tidak? Cukup lah. Cukup. Lama gemulik. Tengok dia orang ngantuk sudah. Okey. Kalau itu saja, terima kasih. Ya. Terima kasih bos. Kita sudah sediakan teh laci panas. Oh, okey. Laci panas. Dan kita sudah sediakan pencuci mulut coklat-coklat dan gula-gula. Okey. Mari.